Ça filme là. Attends, c'est recording. Machado Silana en catégorie scale, homme-femme, team chicken run. 2,15 kg avec 2,5. Ça on y va. On voit bien On y va limite, mais 2,15 hein. si on les voit. Ouais. Voilà. 15, 2,5 et 2,5 de l'autre côté. Je vous présente aussi la boxe que je vais utiliser. Allez. Ça partira dans 10 secondes. 5. 1 seconde, c'est parti. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 13, 14. Allez, c'est parti. Allez, on part pour 9. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 et 9. Allez. Extension complète. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Allez, c'est bien. Allez. 2, 3, 4, 5, 6. Allez, souffle un peu, ça repart. Allez. 7, 8, 9, 10. Allez, 5 dernières, c'est bien. 11, 12, 13. Allez, la dernière. Allez, en step down et tu les enchaînes sans t'arrêter. En step down. Non, non. Tu sautes mais tu descends. Voilà. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Allez. 9, 10, 11, 12, 13. Allez, plus que 2. 14. C'est bien. 3 x 7, petit chat. 3 x 7.
Allez. 1, 2, 3, 4. Allez, ça repart. Cinq, 6. Allez. 7, 8, 9. Allez, tu fais le 10e. Allez. Allez. Dix. Allez. 12. Fais-les par 3. Allez, ça repart. Tu fais la 15e. Non, oui. Mais 12, 13, 14, 15. Allez. T'en fais 3. 13, 14, 15. Allez, tu poses. Ça... 16, 17, 18, 19, 20. La dernière, allez. Ah, c'est bien, tu t'es déchiré là. Temps, extension complète. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Allez. Allez. 11. Tu es au bout là. 12, 13, 14, 15. Allez. 16, 17. Extension complète. 18, 19, 20. Il t'en manque une. Tu avais un rep. Allez. Allez, c'est la fin là. Là tu donnes tout, tu vas jusqu'au bout. Au plus vite, au plus vite. Allez. Deux. 3. 4. Allez, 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 allez. 5, 6, 7. Allez, continue, continue. Tiens le bon rythme là. Allez. 8. Tu es au bout là. 9. Allez, allez. 10. 10. T'en restes plus que 5. Allez, tu termines là. Tu termines. 11. Allez, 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 allez. 12. Allez. 13. Allez, plus que 2. Et le dernier, allez.